Тӗнче шайӗнчи спорт ӑмӑртӑвӗсенче палӑрнисен премине Чӑваш Енре 40% ӳстересшӗн. Улшӑну Олимп вӑййисем шутне кӗмен спорт тӗсӗсене пырса тивет. Ҫак тата ытти ыйтӑва Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Преми виҫи 10 ҫул улшӑнман. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсен йышӗнче ку чи сахалли. Иртнӗ ҫулта пӗр хут паракан премине спорт туризмӗпе аэробикине кӑмӑллакансем, кире пуканӗ йӑтакансем тивӗҫрӗҫ. Преми виҫине ӳстерни спортсменсемпе тренерсене хавхалантарасса шанатпӑр, терӗ Чӑваш Республикин физкультурӑпа спорт министрӗ Василий Петров. Асӑннӑ спорт тӗсӗсем республикӑра тата хытӑрах аталанассине палӑртрӗ вӑл. Ачаллӑ ҫемьесем, шӑпӑрлансене усрава илекенсем те республика тимлӗхӗнчех. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Патшалӑх Канашне янӑ уҫӑ ҫырнинче палӑртнӑ тӗллевсене халӗ эпир пурнӑҫлатпӑр. Ача пособийӗсем, усрава илнӗ ҫемьесем илсе тӑракан пособисене индексацилетпӗр. Вӗсем 9 процента яхӑн ӳсмелле. Февраль уйӑхӗнче социаллӑ пособисем ҫавнашкалах пулаҫҫӗ. Март уйӑхӗнче вӗсен вӗсене эпир индексаципе килӗшӳллӗн тепӗр хут пӑхса тухатпӑр. Ларури тепӗр ҫивӗч ыйту – строительство материалӗсем хакланни. Ҫакна шута илсе кӑҫал кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ҫырнӑ контрактсене улшӑнусем кӗртме май пулать. Хаксем ӳсни наци проекчӗсене пурнӑҫлама чӑрмав кӳрет. Республикӑра шкулсем, ача сачӗсем, больницӑсем ҫӗкленеҫҫӗ. Иртнӗ ҫулта 2 миллиард тенке яхӑн 30 килӗшӳ алӑ пуснӑ. Ҫӗнӗ йышӑну объекта туса пӗтерме хушма укҫа илме пулӑшмалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов.